بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu sebuah kalimat yang mentiadakan segala puji kecuali bagi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa. Sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempelajari dan memperdalam ilmu agama, terkhususnya mengerti dan mempelajari Al-Quran, mempelajari tentang makna kalimat demi kalimat, kemudian mengerti atau memahami maksud dan tafsiran ayat Al-Quran. Jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dimanapun anda berada, insya-Allah taala pada pagi ini kita akan sambung pelajaran kita, iaitu mengerti Al-Quran surah Al-Alaq. Al-Alaq ayat yang ke-7, ayat yang ke-8. Silakan bagi antum yang mempunyai buku boleh buka muka surat yang ke-40 ayat yang ke-8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ara'aita alladhi yanha. Ayat yang 8 ya. Inna ila rabbika ruj'a. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. Yang ke-8. Inna ila rabbika ruj'a. Inna ila rabbika ruj'a, sesungguhnya kepada Tuhanmu lah kamu dikembalikan ataupun tempat kamu kembali. Inna ila rabbika, sesungguhnya, ila rabbika hanya kepada Tuhanmu lah ar-ruj'a
tempat kamu kembali. Ar-ruj'a makna dia adalah tempat kamu kembali. Ar-ruj'a ni fi'il madhi dia adalah raja'a, fi'il mudhari dia adalah yarji'u. Yang bermaksud raja'a dia telah kembali, yarji'u dia akan kembali ataupun pulang. Ar-ruj'a adalah tempat kembali. Inna sesungguhnya. Inna di sini adalah huruf taukid yang bermakna sesungguhnya. Ila rabbika hanya kepada Tuhanmu lah. Ila di sini adalah huruf jar, rabbika Tuhanmu. Rabbika Tuhanmu. Jadi ila rabbika hanya kepada Tuhanmu lah, yaitu kepada Allah. Di sini perkataan Rabbi dimudhafkan ataupun disandarkan kepada isim dhamir mukhatab, yaitu huruf kaf. Ila rabbika kepada Tuhanmu lah. Ar-ruj'a tempat kembali ataupun tempat pulang. Ini tempat pulang hakikat ya. Tempat kembalian kita nanti setelah kita diwafatkan ataupun dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini sudah jelas menjelaskan bahawa semua makhluk yang bernyawa, terkhususnya manusia, mereka akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dikembalikan kepadanya. Dan nanti di yaumil qiyamah segala perbuatan atau amalan mereka akan dimintai pertanggungjawaban. Sebagaimana disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, inna ila rabbikar ruj'a, beliau berkata ay ilallahil masir wal marji. Kepada Allah lah al-masir tempat kembali, wal marji tempat pulang ataupun kembali. Wa sayuhasibuka ala malikah. Wa sayuhasibuka ala malikah, dan kamu akan dihisab harta-hartamu yang kamu dapatkan, sebagaimana disebutkan pada ayat sebelumnya bahawa sifat manusia itu di antara mereka ada yang melampau. Apabila mereka itu diberikan nikmat berupa harta, seakan-akan mereka tidak memerlukan lagi pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga harta yang dimiliki oleh mereka membuat mereka berpaling, lalai dan melampaui batas. Mereka mengabaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada harta yang mereka miliki itu akan dihisab nanti di yaumil qiyamah. Allah berkata kepada dia, kata Ibnu Katsir, min aina jama'tahu? Kamu ini dapat harta daripada mana? Macam mana kamu cara mendapatkan harta itu? Wa fima saraftahu, dan untuk apa kamu membelanjakan harta itu? Adakah kamu membelanjakan untuk perkara yang baik, amal soleh, ataupun sebaliknya kamu membelanjakan dalam perkara yang dilarang? Baik. Kemudian ayat berikutnya, ayat yang ke-9. Ara'aital ladzi yanha. Ayat yang ke-9 ini diturunkan secara khusus kepada Abu Jahal. Ya, diturunkan secara khusus kepada Abu Jahal. Silakan boleh dicatat itu. Untuk ayat yang ke-9 ini ditunjukkan kepada Abu Jahal. Ara'aita, apa makna ara'aita? Di sini adalah istifham yang asalnya bermakna adakah. Cuma apabila hamzah istifham ni dia bersamaan dengan ra'aita, ini biasanya diterjemahkan dengan apa pendapatmu ataupun bagaimana pandanganmu. Ara'aita, bagaimana menurutmu ataupun apa pendapatmu. Ya. Jangan kita terjemahkan adakah kamu melihat. Sebab ra'aita ni makna sesungguhnya adalah ra'aita, kamu telah melihat. Sedangkan hamzah di sini bermakna adakah. Ara'aita kalau diterjemahkan secara harfiah, ara'aita adakah kamu telah melihat. Cuman arti yang dimaksud di sini adalah ara'aita, bagaimanakah pendapatmu ataupun apa pendapatmu. Alladzi yanha, seseorang yang mencegah ataupun melarang. Ara'aita alladzi yanha, bagaimana ataupun apa pendapatmu
alladhi yanha, seorang ataupun tentang orang yang melarang. Alladhi ini makna di sini adalah seseorang. Kadang alladhi ini makna dia adalah yang. Kadang alladhi dimaknakan seseorang ataupun benda. Kadang diterjemahkan seperti itu. Tengok kepada keadaan kalimat ataupun kepada keadaan ayat. Jadi pada ayat yang ke-9 di sini, ara'aital ladzi, apa pendapatmu, alladzi, tentang seseorang, yanha, yang melarang. Yanha, yang melarang. Yanha di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi naha. Fi'il madhi dia adalah naha. Naha apa maknanya? Naha dia telah melarang. Yanha dia akan ataupun sedang melarang. Jadi di sini bentuk dia adalah fi'il mudhari. Disebut fi'il mudhari karena ada huruf mudhari'nya yaitu huruf iya. Yanha dia melarang. Melarang siapa? Abdan, seorang hamba. Abdan, seorang hamba. Abdan ni makna dia adalah hamba. Tapi bukan hamba saya. Jadi maksud hamba di sini adalah sama ada manusia yang merdeka ataupun hamba saya. Tetapi di sini abdan yang dimaksud adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdan, seorang hamba ataupun seseorang, idza shalla, ketika melaksanakan salat. Idza shalla, ketika dia melaksanakan salat. Idza di sini merupakan zaraf, yaitu kata keterangan. Idza shalla, tatkala ataupun ketika dia hendak melaksanakan salat. Shalla di sini merupakan fi'il madhi yang bermakna dia telah mengerjakan salat. Fi'il mudhari dia adalah yusalli. Fi'il mudhari dia adalah yusalli, yang bermakna sedang ataupun akan mengerjakan salat. Jadi shalla di sini adalah kata kerja. Kata kerja. Jadi apabila diterjemahkan secara maknawiyah, ara'aital ladzi yanha, apa pendapatmu tentang seseorang yang melarang ataupun mencegah, abdan idza shalla, seorang hamba ketika dia melaksanakan salat. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat yang ke-9 ini? Ayat yang ke-9 ini ditunjukkan kepada Abu Jahal, di mana Abu Jahal ini merupakan musuh besar kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti Abu Lahab dan yang sama dengan mereka. Ya. Jadi Abu Jahal ini melarang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan solat di dekat Ka'bah. Nanti hadisnya akan disebutkan pada ayat yang ke berapa nih? Pada ayat yang ke 16, ya, 17 dan 18 berkaitan dengan ini. Jadi Abu Jahal itu sentiasa melarang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan solat di dekat Ka'bah. Ara'aita alladhi yanha, apa pandanganmu atau pendapatmu tentang seseorang yang mencegah seorang hamba ketika dia melaksanakan solat. Kemudian pada ayat yang ke-11, ara'aita in kana 'alal huda. Jadi yang dicegah di sini adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi abdan maksud di sini adalah baginda Nabi Muhammad. Ara'aita in kana 'alal huda. Kita terjumpa lagi dengan ara'aita. Apa pendapatmu? Apa pandanganmu? Ataupun bagaimana pandanganmu? In kana 'alal huda. Jika orang yang melaksanakan solat itu alal huda, berada di atas kebenaran ataupun berada di atas petunjuk. In kana, in di sini maknanya adalah jika. Ya.
Jika. In di sini makna dia adalah jika. In kana apabila dia alal huda berada di atas kebenaran. Jadi al-huda ni di sini makna dia adalah kebenaran ataupun petunjuk. Sedangkan kana yang dimaksud di sini ni dia merujuk kepada abdan. Kana dia. Dia maksud adalah abdan idza shalah, iaitu seorang hamba yang mengerjakan solat. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada ayat yang ke-11 ini Allah Subhanahu wa taala bertanya. Ini ditunjukkan kepada Abu Jahal laknatullahi alaihi. Disebutkan bagaimana menurut pendapat kamu jika seseorang yang kamu larang, yang kamu cegah untuk mengerjakan solat di dekat Ka'bah itu ternyata dia berada di atas kebenaran. Ternyata orang itu mendapat berada di atas petunjuk. Kenapa kamu sampai berani melarang dia beribadah kepada Tuhannya dengan mengerjakan solat? Bagaimana jika orang tersebut berada di atas kebenaran? Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Baik. Di sini perkataan abdan ya, kedudukan dia menjadi maf'ulun bihi daripada yanha, melarang. Ya, yang melarang ini siapa? Yang melarang di sini adalah alladhi, yaitu Abu Jahal. Siapa yang dilarang? Abdan, seorang hamba, yaitu baginda Nabi. Baik, kata Ibnu Katsir di sini, ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla nazalat fi Abi Jahlin la'anahullah. Nazalat, ayat ini turun kepada Abu Jahal. Semoga Allah melaknatnya. Kata Ibnu Katsir. Tawa'ada Nabi sallallahu alaihi wasallam ala salati 'inda al-bait. Tawa'ada Nabi sallallahu alaihi wasallam ala salati 'inda al-bait. Dia mengancam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan solat di dekat Ka'bah, di dekat Baitullah. فوعده الله تعالى بالتي هي أحسن أولا. Kemudian Allah memperingati ataupun menasihati baginda Nabi ya dengan perkara yang lebih baik, yaitu dengan perkara yang lembut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ara'aita in kana 'alal huda." Maksud dia, "Fama dhannuka in kana hadzal ladzi tanhahu 'ala tariqil mustaqimati fi fi'lihi." Bagaimana menurut pendapatmu jika orang yang kamu larang itu berada pada jalan yang lurus, yaitu pada jalan kebenaran. Au amara bittaqwa. Pada ayat yang ke-12 ni au amara. Au di sini adalah huruf ataf yang bermakna atau. Au atau. Amara menyuruh ataupun memerintah. Amara di sini merupakan fi'il madhi yang bermakna menyuruh ataupun memerintah. Au amara, atau dia memerintah seseorang, memerintah orang bittaqwa, untuk bertakwa. Bertakwa dalam hal yang takwa ataupun bertakwa kepada Allah. Au amara bittaqwa, ataupun dia menyuruh orang bittaqwa untuk bertakwa kepada Allah. At-taqwa di sini makna dia adalah bertakwa. Jadi perkataan takwa dalam bahasa Melayu itu diambil daripada bahasa Arab ataupun diserap daripada bahasa Arab taqwa. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan takwa dalam Al-Quran ke ataupun dalam hadis, itu maknanya confirm. Confirm makna dia adalah takwa ataupun bertakwa kepada Allah. Bukan bertakwa kepada selain Allah. Au amar bittaqwa, ataupun dia memerintah orang lain bittaqwa agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada ayat yang ke-12 ini Allah Subhanahu wa taala bertanya lagi, bagaimana jika
orang yang kamu cegah untuk melaksanakan sholat itu ternyata dia memerintahkan manusia ataupun orang lain untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anta tusjiruhu wa tatawa'aduhu ala salatihi, kata Ibnu Katsir. Sedangkan kamu itu mengancam dia karena mengerjakan salat. Bagaimana ini? Kata Allah Subhanahu wa taala. Kalau ternyata Muhammad itu berada di atas jalan yang benar dan menyuruh orang lain untuk bertakwa kepada Allah. Kemudian pada ayat yang ke-13, ara'aita in kazzaba wa tawalla. Kita berjumpa lagi dengan perkataan ara'aita. Makna dia adalah apa pandanganmu, apa pendapatmu. Ara'aita, apa pendapatmu? In kazzaba wa tawalla. In kazzaba, jika orang itu dusta. Yang dimaksud kazzaba di sini ya adalah Abu Jahal. Ara'aita, apa pendapatmu? In kazzaba. Apabila jika orang yang melarang solat itu dusta wa tawalla dan berpaling. In makna dia adalah jika. Kazzaba makna dia adalah mendustakan. Ini merupakan fi'il madhi. Fi'il mudhari dia adalah yukadzibu. Kazzaba dia telah mendustakan, yukadzibu dia akan mendustakan. Wa tawalla dan berpaling. Tawalla makna dia adalah berpaling. Berpaling daripada jalan kebenaran. Tawalla juga disebut fi'il madhi mengikut wazan tafa'ala. Tawalla. Yang bermakna berpaling. Jadi terjemahan secara maknawi, ara'aita in kadzdzaba wa tawalla, apa pendapatmu? Jika orang yang melarang solat itu ternyata dia adalah berdusta dan berpaling daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi apa yang dimaksud pada ayat yang ke-13 ini? Allah Subhanahu wa taala menegaskan lagi, menanyakan lagi. Bagaimana pendapatmu? Jika ternyata orang yang melarang solat ini, yaitu Abu Jahal, kalau dia ternyata adalah orang yang dusta dan berpaling daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat yang ke-14, alam ya'lam bi anna Allah yara. Dan ternyata memang betul, memang benar bahwa Abu Jahal itu merupakan orang yang dusta. Perkataannya dusta, perbuatannya durhaka, dan dia berpaling daripada jalan Allah Subhanahu wa taala, tidak mau beriman, tidak mau mempercayai tentang hari kiamat dan hari kebangkitan. Pada ayat yang ke-14 Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, alam ya'lam bi anna Allah yara. Ini menegaskan tentang perbuatan Abu Jahal yang melarang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat di dekat Ka'bah. Alam ya'lam. Alam di sini merupakan istifham nafi. Alam tidakkah? Alam tidakkah? Alam ini salah satu huruf jazm yang masuk kepada fi'il mudhari. Biasanya kalau kita berjumpa dengan huruf alam ni, selepas alam adalah fi'il mudhari. Selepas alam, fi'il mudhari. Dan fi'il mudhari tersebut, huruf akhirnya adalah sukun ataupun mati. Dan di sini perkataan ya'lam, dia memang sukun ataupun mati. Karena ada alam. Alam ya'lam, tidakkah dia mengetahui? Alam ya'lam, tidakkah dia mengetahui? Dia yang dimaksud di sini siapa? Yaitu Abu Jahal. Alladhi yanha. Ya. Jadi di sini ya'lam ni ditunjukkan kepada alladhi yanha.
Tidakkah dia mengetahui, dia yang dimaksud adalah Abu Jahal yang mencegah Nabi melaksanakan salat, bi annallaha yara, bahwa sesungguhnya Allah melihat apa yang dia kerjakan. Bi annallaha, sesungguhnya Allah, yara, melihat apa yang dia kerjakan. Di sini perkataan ataupun susunan ayat ini terdapat annah yang bermakna taukid, menegaskan, menguatkan bahwa Allah Subhanahu wa taala benar-benar melihat apa yang telah diperbuat oleh Abu Jahal. Yaitu Allah Maha melihat ataupun mengetahui bahwa Abu Jahal melarang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan solat. Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, alam ya'lam bi anna Allah yara. Okey, sebelumnya perkataan yara di sini merupakan fi'il mudhari, fi'il mudhari, fi'il madhi dia adalah ra'a. Ra'a dia telah melihat, yara dia akan melihat ataupun sedang melihat. Cuma apabila ayat ini diterjemahkan secara maknawi, maka cara menterjemahkan adalah tidak usah kita menyebut sedang ataupun akan melihat. Jadi terjemahan secara maknawi, tidakkah dia mengetahui bahwasanya Allah itu melihat apa yang dia perbuat. Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir apa yang dimaksud ini. Ama alima hadha an-nahi li hadha al-muhtadi anna Allah yarahu wa yasma'a kalamahu wa sayujazihi ala fi'lihi atamma al-jaza'. Yang bermaksud, tidakkah orang yang mencegah ini, yang mencegah seseorang yang diberikan petunjuk, mengetahui bahawa Allah itu melihat dia, melihat apa yang dia perbuat, wa yasma'u kalamahu, dan dia juga mendengar tentang perkataan-perkataan dia, yaitu perkataan Abu Jahal. Wa sayujazihi ala fi'lihi atammal jaza, dan dia akan memberikan balasan terhadap apa yang dia perbuat dengan balasan yang sempurna. Apa balasan dia? Tentu balasan dia adalah siksa api neraka Jahannam. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Kemudian pada ayat berikutnya, ayat yang ke-15 ini ancaman. Ayat yang ke-15 ini, ayat berikutnya itu merupakan ayat ancaman kepada Abu Jahal. Sebagaimana yang sudah disebutkan di awal, bahwa Abu Jahal ini melarang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat di dekat Ka'bah, di dekat Baitullah. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. كلا sekali-kali tidak, ataupun kalla tidak demikian, ataupun kalla boleh kita menterjemahkan sekali-kali tidak. La illam yantahi, jika dia tidak berhenti, yang dimaksud dia di sini adalah Abu Jahal, alladhi yanha. La illam yantahi, jika dia tidak berhenti, ya. Yang dimaksud berhenti ini dia berbuat demikian, tidak berhenti mencegah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat. Jika dia tidak berhenti dari apa yang dia perbuat, lanafa'am bin nasiyah, nescaya kami akan tarik ubun-ubunnya nanti ke dalam neraka. Lanafa'an, nescaya, nasfa'an, kami sungguh menarik, ataupun ya menarik, ya, menarik, ditarik, bin nasiyah, ubun-ubunnya ke dalam neraka. La illam. La illam ni makna dia adalah jika dia tidak. In
Maknanya adalah jika. Lam tidak. Yantahi ini merupakan fi'il mudhari. Sebagaimana disebutkan tadi, biasanya apabila ada lam, ya, lam, ini lam nafi, lam yang bermakna tidak. Apabila ada lam setelah kalimat itu ada fi'il mudhari. Dan ternyata terbukti di sini selepas lam ada yantahi yang merupakan fi'il mudhari yang bermakna berhenti. Fi'il madhi dia adalah intaha. Intaha dia telah berhenti ataupun telah habis. Fi'il mudhari dia yantahi. Ini panjang ya. Yantahi ada ya. Yantahi. Dia berhenti ataupun habis. Nah, apabila dimasuki oleh lam, huruf jazm ni, maka huruf illat dia, ya, maka huruf iya dia dihilangkan menjadi lam yantahi. Asal dia yantahi sebelum dimasuki oleh lam. Maka setelah dimasuki lam, yantahi ni huruf illat dia yang last ni, iya-nya ni dibuang. Lam yantahi. Di dalam ilmu nahwu disebutkan apabila fi'il mu'tal, apabila fi'il mudhari yang terdiri daripada fi'il mu'tal yang akhirnya ada huruf illat, kemudian dimasuki oleh huruf jazm, maka huruf illat tersebut dihilangkan ataupun dibuang. Jadi menjadi lam yantahi. Jika dia tidak mau berhenti dari apa yang dia buat, la nasfa'an. Sedangkan nasfa'an di sini merupakan fi'il mudhari juga. Daripada fi'il madi, safa'a yasfa'u. Huruf sin bukan shin ya. Safa'a yasfa'u. Mencabut. Ataupun menghilangkan. Kalau syafa'a itu menolong ataupun memberi syafaat. Di sini la nasfa'an. Maka kami akan cabut ubun-ubunnya ataupun tarik ubun-ubunnya, ditarik kemana? Ke dalam neraka. Baik. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Sedangkan bin nasiyah makna dia adalah ubun-ubun, ya. Nasiyah ni dia makna dia adalah ubun-ubun. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Maksud dia adalah bahwa jika Abu Jahal itu tidak mau berhenti terhadap apa yang diperbuat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan tarik ubun-ubunnya ke dalam neraka jahanam. Dan ternyata terbukti Abu Jahal ini memang tidak pernah berhenti menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada awal-awal Islam, Abu Jahal ini pernah menyiksa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu apabila dia bertemu dengan baginda Nabi di atas bukit. Lalu baginda Nabi itu dilempar dengan batu kepalanya sehingga beliau itu berdarah. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiam, tidak mau membalas. Akhirnya informasi ini, kejadian ini yang berlaku diketahui oleh pakciknya yang bernama Hamzah. Akhirnya Hamzah, dan ketika itu Hamzah belum Islam lagi. Dan akhirnya Hamzah marah dan mencari Abu Jahal. Sehingga beliau menemukan Abu Jahal, mendapati Abu Jahal lagi duduk berseimbang dengan kawan-kawan dia dalam keadaan happy karena dia telah melukai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Abu Jahal ini dipukul, digebuki oleh Hamzah dengan menggunakan anak panah sehingga Abu Jahal itu mengeluarkan darah. Pada waktu itulah Hamzah masuk Islam. Ini salah satu kekejaman Abu Jahal menyiksa baginda Nabi
sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata Abu Jahal mati dalam kekafiran. Dan tentunya ayat yang ke-15 ini berlaku bagi dia nanti di yaumil qiyamah. Dia akan ditarik dan diseret ubun-ubunnya ke dalam neraka Jahannam. Ayat yang ke-16. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Yaitu ubun-ubun orang yang mendustai dan mendurhakai. Nasiyatin kadhibah yaitu ubun-ubun kadhibatin orang yang mendustai, khati'atin dan durhaka. Nasiyatin ini makna dia adalah ubun-ubun orang. Kadhibatin yang mendustai. Kadhibatin ini merupakan bentuk isim fa'il daripada kadzaba. Kadzaba yakdzibu, kadzaba dia telah mendustakan. Yakdzibu dia sedang ataupun akan mendustakan. Fahuwa kadzibun. Kadzibun adalah orang yang mendustakan. Ini sifat daripada nasiyatin. Kadzibat ini kedudukan dia menjadi sifat daripada nasiyatin. Makanya kadzibatin di sini dimuannaskan. Khati'atin. Yang durhaka. Khati'atin yang durhaka. Penjelasan tentang khati'ah ini sama dengan kadzibah. Baik, apa yang dimaksud di sini? Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan nasiyatin kadzibatin khati'ah. Yakni nasiyatu Abu Jahlin kadzibatun. Yaitu ubun-ubun Abu Jahal itu dusta. Maksud dia adalah yang mempunyai ubun-ubun ini adalah Abu Jahal. Dan dia adalah seorang pendusta. Yang dimaksud pendusta di sini macam mana? Fi maqaliha. Kata-katanya penuh dengan dusta. Khati'atun fi fi'aliha. Dan perbuatannya itu adalah perbuatan yang durhaka. Jadi yang dimaksud khati'atin durhaka ini adalah perbuatan Abu Jahal itu merupakan perbuatan yang durhaka. Tidak mau beriman kepada Allah, tidak mau beriman kepada Rasulullah, tidak mau beriman kepada Al-Quran. Malah dia menentang ajaran-ajaran yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Abu Jahal ini sebagaimana yang disebutkan dalam surah, dia ada rencana untuk menghabiskan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi rencana itu digagalkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengirimkan malaikat kepadanya. Akan disebutkan nanti hadis yang berkaitan dengan itu. Falyad'u nadiyah. Ayat yang ke-17. Falyad'u nadiyah. Ayat yang ke-17. Falyad'u. Maka biarkanlah nadiyahu, dia memanggilnya ataupun memanggil golongannya. Falyad'u, maka biarkanlah nadiyahu, dia memanggil golongannya untuk meminta pertolongan. Nah, jadi perkataan yad'u di sini merupakan fi'il mudhari. Ya, daripada da'a yad'u. Da'a yad'u. Ini banyak makna nih ya. Untuk fi'il madhi dan fi'il mudhari, da'a yad'u ni dia mempunyai banyak makna. Di antaranya bermakna berdakwah, menyeru, berdoa, meninggalkan. Yad'u di sini asal dia yad'u. Asal dia yad'u ya. Ada waw mati di belakang tu. Yad'u. Dibaca panjang. Kemudian waw ini dihilangkan sebab dimasuki oleh lam amar. Lam ni yang sukun ni disebut lam amar. Apa itu lam amar? Lam yang bermakna memerintah. Lam yang bermakna memerintah.
Apabila fi'il mudhari dimasuki oleh lam amar, maka fi'il tersebut bermakna perintah ataupun suruhan. Dan lam amar di sini salah satu huruf jazm yang menjazmkan fi'il mudhari. Maka di sini perkataan yad'u, tanda jazm dia dengan membuang waw. Asal dia yad'u, selepas dimasuki oleh lam amar menjadi fal yad'u, yang bermakna biarkanlah, ataupun tinggalkanlah. Fal yad'u, biarkanlah. Nadiyahu, nadia ni makna dia adalah memanggil ataupun menyeru. Nadiyahu, dia memanggil golongannya. Di sini merujuk kepada golongan Abu Jahal, kepada ashabu jahlin, ya, kepada kawan-kawan ataupun golongan Abu Jahal. Baik, apa yang dimaksud falyad'u nadiyah? Di sini disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir ay qaumahu wa ashiratahu. Jadi isim dhamir hu di sini merujuk kepada kaumun. Ya, kepada kaumun ataupun asyiratun. Biarkanlah dia memanggil qaumahu, kaumnya, wa ashiratahu, ataupun kawan-kawannya ataupun kaumnya juga. Ay liyad'uhum yantasiru bihim. Bermaksud biarkanlah dia memanggil mereka supaya dia meminta pertolongan kepada mereka. Nanti ini ada kaitannya dengan ayat dengan ayat berikutnya, ya. Sanad'u zabaniyah. Ya. Sanad'u zabaniyah. Kelak kami akan memanggil az-zabaniyah, malaikat zabaniyah. Sanad'u zabaniyah, kelak kami akan memanggil zabaniyata, malaikat zabaniyah. Az-zabaniyata di sini secara khusus, ya, secara khusus makna dia adalah malaikat zabaniyah. Jadi itu dicatat, zabaniyah ini maksud dia adalah malaikat zabaniyah. Siapa di sini yang dimaksud malaikat zabaniyah? Yaitu disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir malaikatul adab, yaitu malaikat tukang siksa. Jadi az-zabani ini dia adalah malaikat tukang siksa yang menyiksa, ya, ataupun malaikat yang ditugaskan untuk menyiksa. Baik. Oke. Di sini pada perkataan sanad uz-zabaniyah ada beberapa tafsiran, dan ini ada kaitannya dengan ayat yang ke-17 nih. Yang pertama di sini sebagaimana disebutkan daripada disebutkan dalam hadis Imam Bukhari, ya. Daripada Ikrimah, daripada Ibnu Abbas, qala Abu Jahlin. Abu Jahal ni berkata, ya. Kata Abu Jahal, la in ra'aitu Muhammadan yusalli 'inda al-Ka'bati la at'anu ala unuqihi. Kata Abu Jahal, jika aku melihat Muhammad solat di dekat Ka'bah, maka aku pijak, maka aku injak leher dia. Ini kata Abu Jahal. Fabalaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abu Jahal ni dia berkata kepada para sahabatnya, kepada kaumnya, kalau aku nanti tengok Muhammad solat lagi di samping ataupun di dekat Ka'bah, aku akan injak leher dia. Dan ternyata perkataan Abu Jahal ini didengar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Nabi berkata, la in fa'alahu la akhadhathul malaikah. Yang bermaksud apabila dia berbuat demikian, la akhadathul malaikah, maka dia akan dihabisi oleh malaikat. Maksudnya, oke, baik. Jika Abu Jahal itu berbuat demikian, dia menginjak aku ketika aku sholat, maka dia akan dihabisi oleh malaikat. Yang ternyata betul, ya. Disebutkan dalam sirah pada suatu hari ini
Abu Jahal ni dia mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sujud. Dan Abu Jahal itu memegang batu yang besar untuk dilemparkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah Abu Jahal ni berada di hadapan baginda Nabi, ternyata tiba-tiba batu itu terlepas. Dan Abu Jahal tidak berani menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dia lihat? Yang dia lihat ketika itu dia melihat malaikat. Malaikat yang berbentuk unta ke kuda ke, wallahu a'lam, lupa dah. Sehingga malaikat itu membuat Abu Jahal ketakutan dan tidak sampai menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini riwayat yang pertama. Baik. Sedangkan riwayat Imam Ahmad dan Tirmidzi dan An-Nasa'i dan Ibnu Jarir daripada Ikrimah, daripada Ibnu Abbas qala. Jadi ini tadi itu riwayat Imam Bukhari. Sekarang riwayat Ahmad dan At-Tirmidzi berkaitan dengan ayat yang ke-17 dan ayat yang ke-18. Nah, tengok. Ibnu Abbas berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli 'inda al-maqam, famarra bihi Abu Jahl bin Hisham faqala, ya Muhammad, alam anhaka an hadha?" Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu hari salat di dekat makam Ibrahim. Famarra bihi Abu Jahl bin Hisham. Lalu Abu Jahal lewat menjumpai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu. Kemudian dia berkata kepada baginda Nabi, "Ya Muhammad, Muhammad." Dan Muhammad ketika itu mengerjakan salat. "Hei Muhammad, alam anhaka an hadha?" Wahai Muhammad, bukankah aku telah melarang kamu untuk melaksanakan salat di sisi Ka'bah? Wa tawa'adahu. Dan Abu Jahal mengancam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'aghlada lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa intaharahu faqala. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam marah ketika itu. Faqala, lalu Abu Jahal berkata lagi, "Ya Muhammad, bi ayyi syai'in tuhaddiduni?" Wahai Muhammad, kamu ni nak buat apa dengan aku? Kau ini nak mengancam aku, nak buat apa dengan aku? Ama wallahi inni la aktsaru hadzal wadi nadiyan. Perlu kamu ketahui, demi Allah, sesungguhnya aku ini paling banyak pendukung. Aku mempunyai banyak pendukung di sini. Kawan-kawanku ada di sini semua. Silahkan, kamu nak buat apa dengan aku? Marah-marah, kata Abu Jahal. Kemudian, fa'anzalallahu falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah. Jadi, Abu Jahal ni bercakap kepada baginda Nabi, berkata kepada baginda Nabi, aku ni banyak di sini, banyak pendukung di sini, penyokong. Ya, kawan-kawanku ada di sini semua. Jadi kamu tidak dapat berbuat apapun kepadaku. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini. Falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah. Jadi mendengar perkataan itu langsung Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini. Falyad'u nadiyah. Biarkan dia memanggil golongannya. Dia kata tadi dia mempunyai banyak golongan, banyak penyokong. Kalau seperti itu, biarkan dia memanggil golongannya. Sanad'u zabaniyah. Kelak aku akan memanggil malaikat zabaniyah. Qala Ibnu Abbas berkata, "Lau da'a nadiyahu." Jika Abu Jahal itu memanggil golongannya, memanggil kawan-kawannya untuk menyiksa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam,
la'akhadathu malaikatul adab min sa'atihi. Maka dia akan dihabisi oleh malaikat azab di waktu itu juga. Jadi kata Ibn Abbas, jika Abu Jahal ini memanggil kawan-kawannya, memanggil golongan-golongannya, tentu malaikat azab akan datang dan akan menghabisi mereka. Ini riwayat yang kedua. Dalam mentafsirkan ayat yang ke-17 dan ayat yang ke-18. Falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah. Hadis ini adalah hadis hasan sahih. Kemudian disebutkan dalam hadis yang lain lagi, Ibnu Jarir juga berkata daripada Ibnu Abbas, dia berkata, qala Abu Jahal berkata, la in ada Muhammadun yusalli 'inda al-maqam la aqtulannahu. Jika Muhammad mengerjakan solat lagi di dekat makam Ibrahim, la aqtulannahu, aku akan membunuh dia. فأنزل الله عز وجل اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق, sehingga ayat لنصفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدعو ناديا سندعو الزبانية. Ini dalam riwayat yang ketiga. Baik. Ayat yang seterusnya, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kalla, sekali-kali tidak. La tuti'hu, janganlah kamu mentaati dia. La tuti'hu, la di sini merupakan la nahi. La yang bermakna melarang ataupun mencegah. La nahi ini dia masuk kepada fi'il mudhari. La tuti', asal dia tuti'u. Yang bermaksud tuti'u, kamu taat ataupun kamu mentaati. Apabila dimasuki oleh la nahi, la yang bermakna jangan ataupun melarang, menjadi la tuti'. Jangan kamu mentaati hu dia. Hu yang dimaksud ni siapa? Iaitu Abu Jahal. Alladhi yanha, yang melarang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dimaksud dalam kalla la tuti'hu? Di sini disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, yakni ya Muhammad, kata Allah, wahai Muhammad, la tuti'hu fima yanhaka anhu min al-mudawamati 'ala al-ibadi wa kasratiha. Wahai Muhammad, janganlah kamu mentaati Abu Jahal atas apa yang dia larang, karena kamu sering beribadah. Wa salli haitsu syi'ta wa la tubalihi, dan kerjakanlah solat, laksanakan solat sebagaimana yang kamu mahu, sebagaimana yang kamu kehendaki, wa la tubalihi, dan jangan kamu hiraukan dia. Fa innallaha hafazaka wa nasaraka. Fa innallaha hafizuka wa nasiruka. Karena sesungguhnya Allah menjagamu dan menolongmu. Wa huwa yu'simuka minan nas, dan dia menjagamu daripada manusia. Ini maksud dia kalla la tuti'hu. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan agar jangan sampai mentaati perintah Abu Jahal. Maksud dia sentiasa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memperbanyak ibadah, solat disampingkan. Jangan hiraukan Abu Jahal. Wasjud dan sujudlah. Wasjud waqtarib. Wasjud dan sujudlah. Waqtarib, dan dekatlah dirimu kepada Allah. Wasjud dan sujudlah. Usjud ni dia merupakan fi'il amar, kata suruhan ya. Fi'il amar ataupun kata suruhan. Fi'il madhi dan fi'il mudhari dia adalah sajada yasjudu. Sajada dia telah bersujud, yasjudu dia akan bersujud. Usjud, sujudlah. Kalimat usjud di sini
ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau diperintahkan untuk memperbanyak sujud. Memperbanyak sujud. Sujud ini juga memberikan arti bahwa kita mengakui bahwa kita ini adalah hamba yang hina, yang sentiasa taat dan tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sujud ini merupakan salah satu istilahnya ya. Sujud ini merupakan salah satu perkara yang paling penting untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena paling dekatnya Allah Subhanahu wa taala dengan seorang hamba itu adalah ketika dia bersujud. Sebagaimana disebutkan dalam hadis, aqrabu ma yakunu bihil 'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Ya. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Yang bermaksud paling dekatnya seseorang dengan Tuhannya, dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu ketika dalam keadaan sujud. Kemudian baginda Nabi berkata, fa'aksirud du'a. Maka perbanyaklah doa ataupun memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi momen ataupun kesempatan yang paling baik kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu dalam sujud. Apa saja yang kita inginkan, apa saja yang akan kita mohon, yang akan minta kepada Allah, cobalah kita meminta ketika kita sujud di dalam solat. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kesembuhan, meminta rezeki, kemudian umur panjang, kemudian minta pasangan, minta anak soleh. Minta di dalam sujud. Kita meminta mendoakan orang tua, minta dalam sujud. Orang tua yang sudah kita meninggal, kita baca doa dalam sujud. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan tentu doa ini insya-Allah akan diterima. Karena sujud itu merupakan perkara penting untuk mendekatkan diri seorang dengan Allah Subhanahu wa taala. Minta dalam sujud. Bahkan disebutkan dalam hadis yang lain, فَأَمَّا الرُّكُوعَ فَعَظِّمُوا فِيهِ الرَّبَّ. Adapun dalam ruku' maka agungkanlah Tuhanmu. Wa amma sujuda fa'aksiru fihi du'a. Adapun dalam sujud maka perbanyaklah kalian berdoa. Faqaminun ayyustajaba lahu. Maka dijamin doa kalian itu akan diterima. La haula wala quwwata illa billah. Jadi seberapapun kita mempunyai masalah, sehebat apapun, sebesar apapun kita ada masalah, kita mintakan solusinya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam sujud. Tetapi perlu diperhatikan, kalau nak berdoa dalam sujud, itu berdoa dalam bahasa Arab. Jangan berdoa dalam bahasa selain bahasa Arab. Karena ini adalah salat. Waqtarib, dan dekatkanlah dirimu kepada Allah Subhanahu wa taala. Iqtarib juga disebut fi'il amar, sama dengan usjud. Iqtarib adalah fi'il amar, fi'il madhi dia adalah iqtarabah. Iqtarabah yang bermakna mendekatkan diri. Dia telah mendekatkan diri. Fi'il mudhari dia iqtaribuh. Dia sedang ataupun akan mendekatkan diri. Iqtarib, dekatkanlah dirimu. Dekatkanlah dirimu yaitu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dah habislah surah Al-Alaq. Kita pergi kepada surah Al-Qadar. Masya Allah. Tabarakallah Rahman. Surah Al-Qadar ini merupakan surah yang ke-97. Terdiri daripada 5 ayat. Di mana Al-Qadar ini makna dia adalah kemuliaan. Jadi suratul Qadar adalah surat kemuliaan. Surah kemuliaan. Di dalamnya menjelaskan tentang turunnya Al-Quran, kemudian menjelaskan tentang keutamaan malam Lailatul Qadar, yaitu malam yang lebih baik daripada 1000 malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ayat yang pertama, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ingat, al-qadr ni makna dia adalah kemuliaan. Ya. Al-qadr ni makna dia adalah kemuliaan. Ini al-qadr ni sebenarnya banyak makna. Di antaranya ketetapan, apa lagi? Kemuliaan dan sebagainya. Kata Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang pertama, inna sesungguhnya kami anzalnahu kami turunkan Al-Quran fi lailatul qadri di malam Lailatul Qadar. Fi lailatul qadri di malam kemuliaan, yaitu malam Lailatul Qadar. Kalau kita menyebutnya malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu, inna sesungguhnya kami, anzalnahu telah kami turunkan dia, yaitu Al-Quran, fi lailatul qadri, fi di lailati malam al-qadar kemuliaan. Anzalna di sini merupakan fi'il madhi yang mengikut wazan af'alah. Wazan dia adalah af'alah. Anzalah. Anzalah apa maknanya? Menurunkan. Telah menurunkan. Ini fi'il madhi. Apabila di sini fi'il madhi dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair ataupun mutakallim ataupun dhamir mu'azzimun nafsah. Ya, di sini disebut mutakallim al-ghair atau dhamir mu'azzim nafsah. Itu dhamir yang mengagungkan untuk dirinya. Di sini Allah Subhanahu wa taala menggunakan dhamir jama' menunjukkan untuk mengagungkan dirinya. Anzalna kami turunkan. Allah mengatakan kami. Padahal dia adalah sendirian, Maha Esa. Ini bermakna untuk mengagungkan dirinya. Jadi Allah tidak mengatakan inni anzaltuhu, tetapi mengatakan inna anzalnahu untuk mengagungkan dirinya. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung telah menurunkan Al-Quran. Sedangkan hu di sini dia merujuk kepada Al-Quran. Inna anzalnahu. Sesungguhnya kami telah menurunkannya, yaitu Al-Quran, fi lailatul qadri di malam kemuliaan. Ataupun pada malam kemuliaan, Lailatul Qadar. Perkataan lailatun di sini makna dia malam. Kemudian lailatun dimudhafkan kepada perkataan qadar. Lailatun malam, al-qadaru kemuliaan. Jadi apabila lailatun ini dimudhafkan ataupun dihubungkan kepada kalimat sesudahnya menjadi Lailatul Qadri, malam kemuliaan. Malam kemuliaan. Baik. Apa ini maksud dalam ayat ini? Maknanya sudah jelas. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran itu di malam Lailatul Qadar. Malam yang sangat mulia. Apa yang dimaksud menurunkan Al-Quran di sini? Sebagaimana disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, ya. Qala Ibnu Abbas wa ghairuhu. Ibnu Abbas dan yang lain berkata, anzalallahu al-Qur'ana jumlatan wahidatan min al-lawhil mahfuz ila baitil izza min as-sama'id dunya. Yang bermaksud Allah telah menurunkan Al-Quran jumlatan wahidan dalam bentuk satu. Maksudnya sekaligus.
Satu Al-Quran 30 juz tu, ya 30 juz tu, ya, diturunkan satu kali pada malam Lailatul Qadar. Minal lauhil mahfud, daripada lauh mahfud, ila baitil uzza ke baitul uzza minas sama'id dunya, yaitu di langit yang pertama, langit dunia. Jadi maksudnya Al-Quran yang berbentuk satu kali sekaligus yang berjumlah 30 juz itu diturunkan satu kali pada malam Lailatul Qadar, yaitu daripada lauhil mahfud ke baitul uzza, itu ke langit yang pertama. Ini pendapat Ibnu Abbas wa ghairuhu dan yang lain. Summa nuzila mufassalan bihasbil waqa'i fi 23 sanatan ala Rasulillah. Kemudian setelah itu Al-Quran diturunkan secara beransur-ansur, sedikit demi sedikit, bihasbil waqa'i, mengikut kejadian, ya, mengikut kejadian ataupun sesuatu yang berlaku di antara baginda Nabi dengan para sahabat, fi 23 sanatan, yaitu selama 23 tahun. Jadi turunnya Al-Quran ini ada dua. Yang pertama, turun satu sekaligus, yaitu dari Lauhil Mahfud ke Baitul Izzah. Yang kedua, turunnya, ya, dari langit kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikut kejadian atau sesuatu yang berlaku di antara baginda Nabi dengan sahabat selama 23 tahun. Oke. Jadi kenapa Al-Quran itu diturunkan di malam Lailatul Qadar? Baik, sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya Al-Quran adalah kalamullah. Kalam Allah yang suci, yang tidak ada kebatilan di dalamnya. Dia dimuliakan, dihafal, dijaga. Dan sampai sekarang Al-Quran dari saking mulianya tidak ada perubahan satu huruf pun. Sampai sekarang. Itu dari saking mulianya kalamullah, yaitu Al-Quran. Maka karena Al-Quran itu sangat mulia, diturunkan pula di malam yang paling mulia, yaitu Lailatul Qadar. Dua perkara ini sangat mulia. Yang pertama Al-Quran, yang kedua Lailatul Qadar. Ya. Dan Lailatul Qadar ini tidak ada melainkan di bulan yang sangat mulia. Yaitu apa? Bulan Ramadan, bulan puasa. Bulannya mulia, malamnya mulia, yang diturunkan mulia. La haula wa la quwwata illa billah. Ini Allah Subhanahu wa taala menunjukkan sesuatu yang sangat agung, perkara yang sangat agung. Memuliakan Al-Quran, memuliakan Lailatul Qadar, memuliakan bulan puasa. Nah, karena Lailatul Qadar itu, karena Al-Quran itu diturunkan di malam yang penuh kemuliaan, pada ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala menyebutkan apa yang dimaksud Lailatul Qadar itu. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar? Wa ma adraka? Tahukah kamu ma Lailatul Qadar? Apa itu malam kemuliaan? Wa ma adraka, dan tahukah kamu? Ma adraka ni dia diterjemahkan secara maknawi, ya. Tahukah kamu? Kalau diterjemahkan secara harfiah, wa ma adraka, dan apa yang membuatmu tahu. Nah, kalau diterjemahkan secara harfiah lah. Nah, tapi secara maknawi, wa ma adraka, tahukah kamu? Jadi cara menterjemahkan wa ma adraka ni, makna dia adalah tahukah kamu? Adakah kamu tahu? Ma, apa? Lailatul Qadar. Apa Lailatul Qadar itu? Jadi pada ayat yang kedua di sini, karena dari saking mulianya Lailatul Qadar, Allah Subhanahu wa taala berkata kepada baginda Nabi, wahai Muhammad, tahukah kamu apa yang dimaksud Lailatul Qadar itu? Malam yang disebut sebagai malam yang paling baik, bahkan lebih baik daripada 1000 malam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjawab, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr.
Lailatul Qadri, malam kemuliaan ataupun malam Lailatul Qadar, khairun, lebih baik, min alfi syahrin, daripada 1000 bulan. Lailatul Qadri, malam ataupun Lailatul Qadar itu khairun, lebih baik, min alfi syahrin. Min, dari, khairun ni makna dia adalah lebih baik. Khairun maknanya dia lebih baik. Min alfi, daripada 1000. 1000 apa? Syahrin, 1000 bulan. Perkataan alf ini dimudhafkan kepada syahrin. Alfin makna 1000. Syahrin, bulan. Jadi setelah disatukan ataupun digabungkan, perkataan alfun dengan syahrun menjadi alfu syahrin. 1000 bulan. Min alfi syahrin, daripada 1000 bulan. Okey. Apa yang dimaksud dalam ayat yang ketiga ini? Lailatul Qadar ataupun malam kemuliaan itu lebih baik daripada 1000 bulan. Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, beliau berkata, wa qala Sufyan Ats-Tsauri, balaghani an Mujahid, ya, Sufyan Ats-Tsauri berkata, telah sampai kepadaku daripada Mujahid, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, bahwa yang dimaksud malam kemuliaan lebih baik daripada 1000 malam, maksud dia adalah amaluha, siyamuha, wa qiyamuha khairun min alfi syahrin, yaitu beramal di malam itu, yaitu di malam Lailatul Qadar, siyamuha, lalu berpuasa di hari Lailatul Qadar, wa qiyamuha, dan bangun malam di Lailatul Qadar, khairun, lebih baik, min alfi syahrin, daripada 1000 bulan. Jadi ini maksud di sini Lailatul Qadar khairun min alfi syahr ni, maksud dia adalah beramal kebaikan. Apa yang disebut amal kebaikan? Baca Quran, bersedekah, kemudian apa nih? Banyak memberikan nafkah ataupun berzikir, baca salawat. Yang penting amal baik yang dilakukan di malam itu. Kemudian siyamuha, berpuasa. Sebagaimana yang sudah kita ketahui. Wa qiyamuha, dan bangun malam. Salat witir, salat tahajud, salat sunnah, kemudian salat fardu. Ya, lebih baik daripada 1000 bulan. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini sebenarnya banyak tafsiran lah. Tapi ana ambil satu je supaya mudah dipahami. Tanazzalul malaikatu warruhu fika bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Tanazzalul malaikatu. Ayat yang ke-4. Tanazzalul malaikatu. Pada malam itu turun malaikat. Malaikat turun. Dan Roh Jibril. Bi'izni rabbihim, dengan izin Tuhan mereka. Min kulli amrin. Mengatur semua urusan. Tanazzalul malaikatuh warruhu fiha. Di malam itu, fiha, ini dia merujuk kepada Lailatul Qadar. Fi, di, ha, di malam itu. Kenapa di sini ha merujuk kepada Lailatul Qadar? Sebab ha di sini adalah merupakan isim dhamir muannas. Jadi isim yang dirujuk di sini adalah isim muannas, yaitu Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar ini merupakan isim muannas karena ada tak marbutah, isim perempuan. Jadi di sini dhamirnya menggunakan ha. Fiha, di dalam Lailatul Qadar, ataupun fiha, di dalamnya,
Tanazzalul malaikatu war-ruh, para malaikat dan ruh ataupun malaikat Jibril turun biizni rabbihim, dengan izin Tuhannya, min kulli amrin, mengatur urusan. Izin ini makna dia adalah izin. Jadi perkataan izin dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab iznun. Izin. Iznun, izin. Kemudian perkataan izin ini dimudhafkan kepada Rabbihim. Izin Rabbihim bermaksud izin Tuhannya ataupun Tuhan mereka. Kim ni dia merujuk kepada al-malaikatu war-ruh. Sebab al-malaikatu ni adalah jamak. Jamak kepada malakun. Malaikatun, malaikat ataupun para malaikat. Sedangkan war-ruhu di sini, war-ruhu makna dia adalah ruh. Yang disebut ruh di sini, ulama tafsir mengatakan malaikat Jibril. War-ruhu. Min kulli amrin, mengatur segala urusan. Min kulli ni semua ataupun segala, amrin utusan. Min kulli amrin, mengatur segala urusan. Jadi tafsir secara ataupun terjemahan secara secara maknawi, di dalamnya yaitu di malam Lailatul Qadar, para malaikat dan ruh Jibril turun dengan izin Tuhannya, min kulli amrin, mengatur semua urusan. Baik, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Okey. Sudah sampai waktunya ya. Baik, insya-Allah taala kita akan sambung pada minggu hadapan ya. Yaitu masih lagi pada ayat yang keempat surah Al-Qadar. Ini maknanya sudah dijelaskan, cuman maksudnya belum lagi dijelaskan. Nah, baik, apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada Anda sendiri, apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئان. Kita tutup perjumpaan kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. أقول لكم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.